Google AdSense account ni rang no brekhe ye check khe ye nai nai, tini chung bo video so snunglai na. Khe nrao gbangma brouh si ya kho khe ong ye tongmai ou je Google AdSense ni account no brekhe check khe nai nai, abo no rung ya khe ong tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video so ang nrao no live process phnuh ye ri nai, brekhe ye chung chini Google AdSense account ni balance no chung check khe ye nai nai, abo joto suh process rao no. Khe abo no si ya nai ni baoh panda wo nrao video no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tong di, khe tre channel so bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chong video so no buskang pho no sophi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh chung nailai na, brekhe ye Google AdSense account ni balance check khe nai abo no. Google AdSense account ni balance no check khe nai ni baoh ye chung poila wo chini Chrome browser khosa ma ri nai, bo nrao nai nuh khna hing Chrome browser tong ou. Khe nrao pho nrao ni janja ni Chrome browser khosa ri di, khe taoh ang bo Google Chrome browser bo no khosa ri nai, bo open mo wo click khe, khe bo open mo wo click khe ri ha. Open mo click khe pai khe, taoh chung boro wo sisa ma naising nai. Khe nai di taoh boro wo browser khosa ye phai ha. Hing khe chung bo search or type web address mo wo boro chung search ma khe nai, boro soi ye khe boro click khe di. Boro click khe pai khe chung boro wo ma soi nai, boro nrao mungha soi ni nang ya, only AdSense hing ye soi di, ADSENSE, AdSense hing ye soi di. AdSense hing soi pai khe bo no search khe ri di, khe taoh ang bo no search khe ri nai. Khe boro ang search khe ri ha. Search khe pai khe chung sa ma naising nai. Hing khe nai di taoh wo boro bodei khe phai nai, khe boro gbangma site phai nai, khe boro ni bsing yo chung bro ma thanng nai hing khe chung jangtola bai ma phaikhlai nai. Jangtola nrao bo keha nai nuh khna sign in or Google AdSense hing tong ou. Khe bo sign in Google AdSense hingmo boro wo chung click ma khe nai. Khe bo nrao website address pho nai di, bodei khe tongnai https://accounts.google.com. Khe bodei khe tongnai. Khe boro wo chung click khe ma ri nai bo sign in Google AdSense hingmo. Khe boro click khe ri di. Boro click khe pai khe boro chung sa ma naising nai. Taoh boro wo chini Google AdSense account no bung sasaoh redirect khe ye tuinang nai, khe boro chung sa naising ma tongnai. Khe nai di taoh boro Google AdSense account no bung sasaoh redirect khe ye phai ha. Hing khe boro wo chung sa naising ma tongnai. Khe nai di boro nrao nai nuh khna direct taoh boro wo aini bo skang ni ching yo Google AdSense account tongpaimo mo ni baoh panda wo taoh wo boro direct bung boro khusa ye phai mi se. Hing khe nrao poila poila Google AdSense account balance check khe ni phai mi ha sing khe, nrao poila wo nrao ni Gmail ID bai nrao ni password ma ri nai, nrao ni Gmail ID bai nrao ni Gmail password ri ye nrao sign in ma khe nai. Khe sign in khe paimo ni yakgu wo nrao ni Gmail bai already skang ching yo Google AdSense account khusa paimo tong ha sing khe bodei khe direct redirect khe phai nai. Khe boro pah ha information nrao nai mai nai. Hing khe taoh ang boro nrao no pah ha phnuh pai ri nai. Khe chung boro wo Google AdSense account balance nai yag nai ni baoh panda chung tma ma khe nai, bo no sisa zoom khe ra no. Khe bodei khe zoom khe ri di. Khe bodei khe zoom khe pai khe nrao jang sahka wo nai nuh khna, nrao bo nai nuh khna home option ba boro waphrih dei khe kongtham bera tong ou bing bing khe. Khe boro nrao click khe ri di, khe boro click khe ha. Boro click khe pai khe nrao bo payment hingmo wo click khe di, khe bo payment hingmo click khe ri ha. Payment hingmo click khe pai khe bo payment info hingmo wo tre waiha click khe ri di, khe boro ang click khe ri nai. Khe boro click khe pai khe taoh chung sa ma naising nai, khe taoh chung sa naising tong ra na. Khe taoh boro bung sasaoh khusa phai nai, khe nrao nai nuh khna boro wo taoh wo boro aini AdSense account no bsa ha balance tong. Hing khe tre jang bo tola wo nrao phaikhlai ha sing khe boro nrao ni transaction history pho nrao nai mai nai. Brephuh brephuh wo nrao ni Google AdSense account no balance hahphai, akhe bsa date wo hahphai, abo dima rao pah ha boro nrao history nai mai nai. Khe bodei khe ye srah ni bsing yo nrao kláima khe ye nrao sasaoh wo nrao ni smartphone bai nrao ni Google AdSense account ni balance no nrao check khe ye nai mai ou. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai khna hing ye brekhe ye check khe nai yag nai Google AdSense account ni balance no. Khe tini ni videos le bo no, bo videos no nrao chaya asing khe like khe di, khe tre channel so bo subscribe khe khong ye ta asing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chungmo videos rao no buskang pho nuhsaophi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chihma lai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.